Wakahan balang bisa Alkisah asuk lempulan Tuha wadbay Tuha ki anak luni na hadu 3 tahun tian huwa huri mpus kondaka tenggala bakas ni hadu mak lagi kati anak luni ni apai tipung posok kasak tahun kasak cuti daka say ni guay andako inani mak lagi kuawa ke khadja inju goh say khadu setahun say liwat bala ni tanoman daka lamon na baboy ri kekha ngalah ko seunyin na tanoman isi ni daka ganta togo masani paceklik bani pepikha kelabayan baboy ri kekha moloh ngebelak ko pahi say khadu mulai ngisi isi ni daka say baka ni ikah kekikha 5 jipang bela mak nikah bela unyi ni tanoman sang tukap mak lagi mone hayum lepang pakanti ni tian hua mi anak bugulay bela say nikah iwang manjang mak ngedok say nimbal najin ngedudu mak ngedok hang busadu debingi katong nyani angon leso nenggakah tian hua pula limban di baka ingok jama bakas ni say khadu mak lagi anjak 3 tahun say liwat luoh way mata menghili kehisok mak tirasa ni pusau ubun-ubun ni anak ni sabah anakku ina pandai niku betoh aduh wabingi jo kah kuhu luo siah ni baka telikut legoh mak ngehanyaman katong moneh hayu tian hua minjak diguyang mata bayoh ri tenai say keliwat betoh lagi hayu tian hua lapah midjuyu inani ngusung tugal say hujung ni khadu kudul ke isang bekom bibit pahi tikah nugal togo matahani khalis di ubun-ubun ina nyak kebetohan hani anak ni sabah anak kahutku ajo pahi apai kuku tugalan indang kerasa betohmu lapah ham nyepok balang suamu mengan kanah lapah ina timbal anak ni say ampai tetawai cawa senemon tian hua ninjuk balang mawat ke anak ni masa kidang sedong juga melalina ko betoh inani angkah mansa pepikha balang moneh mak ki melamon bela moneh burani-rani buminggu togok bubulan tian huri jak balang bisa temanggang ina nyak kadu leju ngani balang bisa nyak tahok mengan sua balang bisa
ke uyah, Jawa anak ni. Sabah yo anakku sayang, ano paki kam ampai sondom, mak beni lagi kam ngegetas. Bulan bu bilang telikut moneh, mak tirasa pari hado mulai kuning. Najin wat lamon say cunga jak say sondom, wat lamon say hapa jak say ngisi. Kani hado mulai panas, anak ni hado ngebekom pepiha balang bisa diculuk ni. Ia nunggu inju ayu ni, ina nyesuk balang bisa pakai lihai. Ni panggang, seradu jak ni gimali uyah buku. Pahi telu ngebekom hadu ni tutu, anak ni hadu lemoh. Bubulan mak nungga emi, badan ni ngerayangan. Najin umuh bulapok, lapah ni bunjak legoh jak saya hadu. Mejong anak ni senggayah dilesung, ngebekom balang bisa saya pepiha hadu mati. Nunggu inani lasuhan. Mak budaya, anak ni nyelehan di inani saya sebenoh ni hadu lemoh moneh. Angka hati ni saya lagi kuat, kepacaha ni luah jak masa paceklik bani. Ina balang bisa ku ina mesak di hati tangan. Wat mi kodo ina nyak beto haga mengan. Ani anak ni bu bisok megung tenai ni saya sakit. Sabah anakku, ajo lasuhan apai hadu. Sekabok lagi kam nyonjong. Anak ni tekanyap, pedom. Mak beni gumarang diguyang betoh. Ina balang bisa ku ina mesak di hati tangan. Wat mi kodo ina nyak betoh haga mengan. Nimbal inani dalih bu bisok. Sabah anakku, ajo uai ni apai haga mahungga. Tahan yo anakku. Mak ngedok suara. Kah suara emi mahungga di hayo. Say warna ni halong. Anak ni tepedom. Magung tenai say ni rasa kasah mesaki. Ni pusau ubun-ubun ni anak ni sambil ngunjuh ko apui. Mak mesaka anak ni gumarang. Ina balang bisa ku ina mesak di hati tangan. Wat mi kodo ina nyak beto haga mengan. Sabah anakku sayang, ajo emi so kado mesak. Mak mesaka lagi hamengan. Sabah yo anakku. Anak emak ni ngeluni ko apui. Anak ni tepedom. Balang bisa hadu gulik mati lombek koman culuk. Ikah wah saya lagi nikah. Hadu dipanggang inani.
Inani ngaku ondom pakanti tian mengan. Nisui mi anjak hayo. Saya halok hasani pagun nyatok. Ina balang bisa ku ina mesak di hati tangan. Wat mi kodo ina nyak beto haga mengan. Ajo nak mi so kadum sak. Balang bisamu lagi mehandop. Isebu mi sang puju. Ditaban anak ni bu iring hiwang. Ina balang bisa ku ina sak di hati tangan. Wat mi kodo ina nyak beto haga. Suara anak ni putu. Mak ni kasah bunjak miwang. Jo anak, niku kuposok mengan. Buka bangukmu sayang. Buka kahut. Anak ni ngahaman. Banguk ni mangah mak cawa lagi. Anakku sayang, minjak kahut. Jo mi so kadu handop. Ija niku kuposok. Minjak kahut. Jo balang bisa so kadum sak. Ija niku kuposok. Ni guyang badan ni pelegohan. Kidang mak lagi minjak. Tekacai ondom jak culu. Ngisi mi handop. Kidang badan anak ni kadu mengison. Ya Allah anakku, ajo balang bisamu kadu ku utin ko cuti. Ya Allah anakku, ajo mi handopmu kadu ku puju. Minja anakku, ija niku kuposok. Minja anakku, dang ina ni henai. Kihaga baca ina say mati. Anak ni mak lagi giho. Badan ni kerasa kasah ngingi. Ina ni pagun ngepapusau ubun-ubun anak ni. Balang bisa mu anak mesak di hati tangan. Minjak luot pai anak lapah lagi khamengan. Mangi sentuhap. Mak ni kadu lemoh. Hiwang ni mak lagi kedengi. Lelegohan ngedako anak ni. Ni pusau ubun-ubun ni. Badan emak ni juga kasah mak budaya. Angkah mata ni saya giho. Nyiliran. Di balang bisa khikmi saya tabuh di tano. Mak mesaka. Badan tuha inani moneh ngingi. Tian khua mak lagi. Bekasi, 9 Februari 2019. Karya Henry Semaka.